Malawi Today. Nkhani zikuluzikulu zikuti ma passport akuyenera kuunikidwanso, latero boma la dpp. Takhalani pompo kuti mumve zambiri. Mu nkhani yathu yoyamba madzulo ano, nduna yoona za chitetezo cha mdziko a Peter Mukhito yati undunawu ukuwunikanso mgwirizano omwe unalipo pakati pa boma la mcp ndi kampani yopanga ziphaso zoyendera ya Madras Security Printers ya ku India. A Mukhito ati izi zadza kamba kakuchedwa kwa kampaniyi kusindikiza ziphaso. Iwo alengeza izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu lipoti ili. A Mukhito ati akapeza kuti mgwirizano omwe unalipo pakati pa boma la mcp ndi kampani ya Madras unali wotsata ndondomeko, boma lawo lithanso kupereka mwayi ku kampaniyi kuti izitha kusindikiza ziphaso zotulukira mdziko. Koma a Mukhito ati pakadali pano unduna wawo wapeza kuti kusindika ziphaso zoyendera ku nthambi ya immigration kunavuta kamba kuti boma lakale la mcp lidakanika kupereka 17.5 million US dollar ku kampani yomwe idachita nalo mgwirizano ya Madras kuti izisindika ziphasozo. Malingana ndi a Mukhito, bomali lidangokwanitsa kulipira ndalama zokwana 9 million US dollar yokha ndipo ati izi zinachititsa kuti katulutsidwe ka ziphaso zoyendera kakhale kovutirapo. Mu chaka chino titakumana, titayankhula nawo a Madras, atithandizako kutumiza ma booklet 10,000. Komanso posachedwa pano, sabata yamawa, tikhala tikulandiranso ma heavy duty printers atatu amene akhale akupita ku Mzuzu, ku Mangochi komanso ku Blantyre, zimene zipangisa kuti capacity yathu imene timachita produce ma passport ichulukire. Pa nthawi ino vuto lalikulu limene tiyenera kuti tilimbane nalo kwambiri ndionesa kuti ma booklet abwera ambiri, chifukwa pa 10,000 tikunenawa, atakhala kuti akuchita print imene ma print athu amagwirira ntchito, ndiye kuti masiku 5 ma passport books atha. So aboma atakhala tikukamba nawo anzathu aku finance kuti atithandizire, kuti atipase ndalama kuti tigule ma booklet ambiri ama passport iwa, kuti ma passport amene ma printers awa akachita install ku Mzuzu, ku Mangochi ndi ku Blantyre, ndiye kuti tithe kuchita clear kapena ndiye kuti ma application ankhaninkhani amene pano kuti kuwalephera kuwachita process. Pa nkhani zachinyengo zomwe wachiwiri kwa ndunayi a Norman Chisale anapeza, a Mukhito ati anthu ena amangidwa kale ndipo ena akufufuzidwabe. Ndipo mkulu wa nthambi yoona zakutuluka komanso kulowa a Dennis Chipawo anayankhula motere. Anyamata athu ali okonzeka kuti agwire ntchito usana kapenanso usiku, kugwira mma shift kuti ntchitoyo ayigwire, anthu alandire ziphaso zawo zoyendera, pasakhalenso mavuto ena aliwonse. Ndiye tizayesetsa kuti ntchito tigwire mwachangu kulingana ndi momwe tingathere kuthekera kwathu konse, koma ma officers athu ndiokonzeka kuti tigwire ntchito mwachoncho. A Mukhito apereka miyezi 3 kufikira mu Machi kuti nthambi ya immigration iyesetse kuthetsa mavuto omwe alipo osindikiza ziphaso zoyendera. Bungwe lomenyera ufulu wa anthu la CDEDI ndi magulu ena okhudzidwa m'boma la Chikwawa lati makamaka ati akhala akuchita mbindikiro ku kampani ya Presscane Limited kuyambira Lachinayi sabata ya mawa. Mkulu wa bungweli a Sylvester Namiwa wati izi zili chomwechi kamba kuti kampaniyi ikupitiriza kunyalanyaza kupeza malo oyenera otayira nyasi zochokera ku ethanol yemwe imapanga. A Namiwa ati madamu omwe kampaniyi imatayira nyasizi amasefukira ndipo zotsatirazi zimakathera m'makomo komanso m'minda ya anthu okhala m'midzi yozungulira. A Namiwa akuyankhula ndi mtolankhani wathu Emmanuel Chilemba. Takonza mbindikiro. Mbindikiro umene ndiye woyamba Lachinayi, sitichokapo kufikira mavuto anthu atayankhidwa. Mavuto akulu ndiona kuti sakufunanso kuti zimene amataya a Presscane zizibwera mmudziwo, ndiye funa akapeze malo poti kulibe anthu azikataya kumeneko. Ndi akazichosa zimenezo, pofunikanso kuti anthu alandire chiputa misonzi. Mwaona kuti mbewu zawo, nyumba zawo, malata awo awonongedwa. Chinthu chinanso tifuna kuti anthu amene ayezedwe. Aliyense akudandaula kuti mthupi mwake simuli bwino, muli matenda achilendo kwambiri. Tione kuti kwenikweni anthu amenewa chavuta ndi chani. Komanso koposaposa kuli anthu ena amene akukhalira chilungamo kwa bwana kubwa kuti tikachoka ku Presscane tipitanso kwa DC kukachita mbindikiro wina kuti anthu enanso achoke kumene kuja akagwire ntchito mbali ina. Poyankhula ndi Times, mmodzi wa akuluakulu a kampaniyi, a Francis Ndolo, anavomereza ena mwa madandaulowa ndipo anati akuchita zothekera kuti chilichonse chikhale mchimake. Ofalitsa nkhani za nthambi ya boma yoona zachilengedwe sanathe kuthirirapo ndemanga pa nkhaniyi. Ochita malonda mu mzinda wa Mzuzu apempha khonsolo ya mzindawu kuti iwathandize powapatsa malo otayako zinyalala ochuluka kuti ukhondo upitirire. Pempholi ladza pamene khonsoloyi ikugwira ntchito yochotsa mavenda m'malo osayenera kuchitira malonda komanso kukonza malo ochitira malondawa kuti akhale aukhondo. Atupere Rashid walemba lipoti limene akuwerenga ndi Chimwemwe Maseko. Mmodzi mwa ochita malonda mu mzinda wa Mzuzu, a Moses Mkandawire, anati kuchepa kwa malo otayako zinyalala mu mzindawu ndikomwe kumachititsa kuti zinyalalazi zizingotayidwa paliponse. A Mkandawire anapempha anthu omwe amagwira ntchito yokonza mzindawu azichotsa zinyalala kawirikawiri kuti zithandizire kusintha kaganizidwe ka anthu mu mzindawu. Zinthu monga kaya ndi makoko achimangawa chani, bini yake ndi imodzi, ndiye wina amakhala ngati kuti mwina anyamuke apite kumene ujako akataye zinthu mbini, amaona ngati kumutalikira, kungopezeka kuti mwina akutaya malo oti ndotani, ndosayenera kuti angatayepo. Koma akanakhala kuti mwina a citywo akuyesesa kuti malo mmene mupezeka kuti mumadusa anthu ambiri aziyikamo mabini, zitha kuthandiza kwambiri. Wapampando wa anthu ochita malondawa ku Mzuzu, Alexander Squese, anathokoza khonsoloyi kamba ka ntchito yomwe ikugwira, koma anadandaula kuti msikawu ndi ochepa, zomwe zimachititsa kuti ntchito za ukhondo zizilowa pansi. A Squese anapitiriza kuti msikawu ndi waung'ono ndipo sizingatheke kuti ukhale ndi malo ena oti adzitayapo zinyalala, zomwe akuti zikusokoneza ntchito za ukhondo. Anthu amene ali mumsikamo anaposa mulingo wake, ndiye space mungayike bini mwina yokulirapo zikumavuta, ndiye tinapeza mabini madera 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 madera. Nchifukwa mukapeza anthu ena timati akapanga pano amazisamalira kunyamula ndikukazisiya malo oyenerera, ndiye malo oyenerera ndimene tinakuseruka unjika kuja. Poyankhula mbuyomu, mfumu ya mzinda wa Mzuzu, Achiyembekezo Moses, anavomereza vuto la kuchepa kwa malo otayirako zinyalala mu mzindawu, koma anati akugwira ntchito ndi abwenzi osiyanasiyana monga National Bank kuti athetse vutoli. A Moses anaonjezeranso kuti khonsoloyi ikufuna kuti izichotsa zinyalala mu mzindawu kawirikawiri pansi pa ntchito yotsogoleredwa ndi mfumu ya mzindawu, poonetsetsa kuti njira za ukhondo zikutsatiridwa. Kumayambiriro kwa chaka chatha, khonsoloyi inati imagwiritsa ntchito ndalama zoposa 12 miliyoni kwacha pa mwezi kugulira mafuta agalimoto komanso kuchotsa zinyalalazi ndi kukazitaya kumalo otayirako zinyalala a Msiro, komanso kugula zipangizo zogwiritsa ntchito pokonza mzindawu. Kupitiriza nkhanizi madzulo ano, bwalo laling'ono la milandu ku Mulanje lalamula amayi anayi kuti akakhale ku ndende zaka 4 aliyense kamba kovulaza mlamu wawo, a Dorika Amos, chaka chatha. Nkhaniyi inapatsa chidwi anthu ambiri Times itasindikiza nkhani ya Amos, omwe pa nthawiyo anali akulandira thandizo ku chipatala cha Queen Elizabeth mu mzinda wa Blantyre. Mike Mataka walemba ripoti limene akuwerenga ndi Sampanda Junior. Malinga ndi woweruza mlandu, Second Grade Magistrate Aaron Ng'ambi, ati bwaloli lapereka chilangochi poganizira kuti opalamulawa nkoyamba kupalamula mlanduwu, komanso kuti awiri mwa iwo ndi achichepere ndipo kuti ali ndi zaka zochepera 25 aliyense, komanso kuti mmodzi mwa iwo wangobereka kumene mwana. Ang'ambi adatinso bwaloli lidaona kuti a Dorika Amos adakatha kupewa kuvulazidwa posalimbana ndi amayiwa pomwe adaonetsa kuti amafuna mlongo wawo atenge mkazi wina nkusiya iwowo. Ang'ambi adanenanso kuti pali chiyembekezo kuti a Amos atha kupezanso bwino. Popereka maganizo awo pa mmene mlanduwu wathera, a Amos adati iwo ndi osakhutira komanso okhumudwa ndi chilango chofewa chomwe bwalo lagamula poyerekeza ndi mmene kuvulazidwa kwawo kukhuza moyo wawo, poti pano sangathenso kuzisamalira wokha ndi mwana wawo. A Amos ati akadakonda bwalo lalikululi lidakaunikira chigamulochi. Ine Ine chigamulo ichi sinachilandire bwino, chifukwa chigamulo chimene chayendera, monga ine mwinake ndinavulazidwa ndi chigamulo chi, pa ine sichikwanira ayi, chifukwa chokuti munthu ine ndinavulazidwa kuti sindingathenso kugwira ntchito. Mwananga ndizisowa kuti angansamalire ndani? Ndeni chigamulo mene chayendera, mwinake ine imene anandivulazira, amene anandipsesera tsogolo kutsogoloko kutinso sinzagwira ntchito yolemesa kuti nzamudyese mwananga. Pamenepo ndilodandaula kwambiri imene chigamulo chayendera. Ine ndikanakonda amene ndikungofuna amene angandithandizire kuti milandu ipite bwalo lina lalikulu, kuti chilungamo chikayende bwinobwino, chigamuloso chikakhale chabwino, kuti moyo wanga ukakhale upita patsogolo. Mmodzi mwa omwe amayimira mlandu, amayi anayiwa Aluntha Chimbwete Mangwana aku Legal Aid Bureau, adati mbali yawo ndiyokhutira ndi chigamulochi, potengera kuti mlanduwu omwe amayi anayiwa adapalamula, chilango chake ndi chachikulu ndipo ndikukhala ku ndende moyo wonse, kotero kuti zaka 4 kwa iwo akuona kuti chawakomera. Mayiwa awapeza ndi mlandu odzetsa, olo tinene kuti opanga zinthu zoti zimupweteke nzawo, tingoti mlamu wawo, ndipo anamupwetekadi. Mlandu umenewu moyo wako wonse umatha kukalowa. Tinayesesa ndithu kupempha akukhoti kuti asapereke chilango chakumathero. Amayi anayiwa ndi a Mary Juma a zaka 20, a Caroline Evans a zaka 20, a Modesta Evans a zaka 25, komanso a Pirirani Sementi a zaka 19, onse ochokera m'mudzi mwa Ipiya mdera la mfumu yayikulu Mkanda mboma la Mulanje. Ndipo iwo adapalamula mlanduwu atamenya mulamu wawo kamba kuti mulamu wawoyo samagwirizana ndi ganizo loti amuna ake akwatire mkazi wina. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku Times Television, TTV. Tibweranso ndi nkhani zina zambiri, takhalani pomwe. Mdziko muno chifukwa cha matenda achiwewe, ambiri mwa anthuwa ndi ana. Izi zadziwika pamwambo wokumbukira matendawa umene unachitikira mboma la Dowa. Jimmy Chazama wadza ndi zambiri. Wachiwiri kwa nduna ya zaulimi a Thoko Tembo wati boma lakhazikitsa kale ndondomeko zothandizira dziko lino kuti lithane ndi matendawa. Sibwino kuti chaka ndi chaka tizingokhala kumango nena zakatemera kapena kunena za kuyipa kwa nthenda imeneyi, koma bwanji tikhale ndi program kapena plan yabwinobwino yokuti itithandizire kugwira ntchito? Nde tsiku la lero ndi lopambana kwambiri, chifukwa kuti sikuti tiziyenda tisakudziwa kumene tikupita yayi, komano aliyense tikamayenda azidziwa chimene akuyembekezeka kuti apange, azidziwa kuti kodi tikupita kuti ndipo tikuchita chani, zimene zithandiza kuti ntchito yathu tikhale tikugwira limodzi ndi anthu ena onse, ma DCs onse ndi dziko lonse la Malawi. Mkulu wa zaumoyo ku khonsolo ya Dowa a Peter Makoza wati matenda achiwewe akusakaza chuma maboma. Ndizoonadi kuti timalandira ma cases ochuluka tsiku ndi tsiku. Timakhala tikuthandiza anthu amene abwera ku chipatala chifukwa kuti alumidwa ndi agalu. Agalu ena ali ndi eni ake, ena alibe eni ake. Anthu nthawi zambiri timakhala tikupereka mankhwala oteteza kuti anthu amene alumidwawo asapezeke kuti atenga chiwewe chimene chili choopsa. Posachedwapa boma la Dowa linali ndi chiwerengero chochuluka cha anthu okhudzidwa ndi chiwewe. Mu mzinda wa Lilongwe, nduna yoona za malo a Chimwemwe Chipungu yadzudzula anthu omwe alowerera malo a ofesi ya ukazembe a dziko la Egypt mu mzindawu. Anthuwa omwe sakudziwika agumula ndi kuba malata komanso kugwetsa mitengo pa malowa. Rebecca Chinjika Matemba wadza ndi zambiri. Malingana ndi nduna yoona za malo Chimwemwe Chipungu, wati anthuwa anali ndi cholinga choti alande malowa, ndipo achipungu aulula kuti kafukufuku wawo akuonetsa kuti nyumbayi inagulidwa mchaka cha 1992 ndipo ili mu dzina la kazembe wa Egypt. Nyumbayi yasasulidwa malata, mazenera komanso mitengo ya zipatso zomwe kazembe wa dziko la Egypt anadzala. Koma achipungu ati pangavute pangatani, palibe amene angatenge nyumbayo, ndipo aliyense amene wapangayi upandu umenewa amangidwa mosaonera nkhope. Mu nkhani zina, mkulu wa kampani ya Press Corporation a Ronald Mangani walangiza boma kuti liyambe kugwiritsa ntchito malamulo omwe amaletsa anthu kukhala m'malo omwe madzi atha kusefukira. Amangani ayankhula izi pamwambo umene kampaniyi mogwirizana ndi Press Trust komanso ena amapereka thandizo la katundu wa ndalama zokwana 142 million kwacha kwa anthu omwe anakhudzidwa ndi madzi osefukira m'boma la Nkhotakota. Innocent Chunga walemba ripoti limene akuwerenga ndi Daniel Mzimba. Ronald Mangani ati thandizolo alipereka ngati mbali imodzi yofuna kuthandizira boma pothana ndi mavuto odza kamba ka ngozi zogwa mwadzidzidzi. Koma Amangani alangiza boma kudzera ku makhonsolo kuti liyambe kugwiritsa ntchito malamulo omwe amaletsa anthu kumanga m'malo a chiopsezo cha ngozi zogwa mwadzidzidzi. Vuto lili pa policy implementation. Malamulo a dziko a boma ndi achiziwikire kuti malo amene atha kuchititsa ngozi si malo amene anthu akuyenera kukhalamo, koma malamulo amenewo amakhala ngati ndiovuta kuti asatiridwe. Kupita chitsogolo, tiphunzire pa zimene zikuchitikazi kuti tisalole anthu kukhala m'malo amene ali pa chiopsezo cha miyoyo yawo. Tikatero izizi sizimachitikachitika. Makampani ayambano kupanga focus on kuthandiza anthu munjira zina kusiyana ndi mmene tikuchitira. Mkulu wa kampani ya Press Trust a Gibson Ngalamira ati kampani yawo ndiyozipereka pothandiza boma m'magawo osiyanasiyana, maka pa nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ife a bungwe la Press Trust ndi bungwe la boma, ndi bungwe la Malawi, linakhazikitsidwa ndi cholinga chotukula miyoyo ya Malawi komanso kuthandizirapo anthu ngozi ngati za mtundu umenewo za madzi osefukira zikagwa. And boma linanena kudzera ku department ija yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi kuti anthu kunkhotakota kuno akufuna thandizo, ndipo akuluakulu athu ma trustees atamva anasonkhanitsa mabungwe wonse amene tili magwira nawo ntchito ngati Press Group. Bwanamkubwa wa boma la Nkhotakota a Ben Tonio ayamikira thandizolo. Ifeyo ndife ngati Nkhotakota District Council ndife othokoza kwambiri chifukwa cha thandizo limene talandira kuchoka ku Press Trust komanso Press Corporation ndi makampani amene amagwira nawo ntchito. Zina mwa kampani zimene zapereka nawo thandizolo ndi TNM, Sunbird Hotel, Ethco, Puma Energy, Open Connect, Madeco, Press Properties Limited, Lifeco Insurance, Limbe Leaf Tobacco, Presscane Energy komanso National Bank of Malawi. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Boma la DPP likuwunikanso mgwirizano otsindikiza ziphaso zoyendera. Anthu pafupifupi 500 amamwalira chaka chilichonse mdziko muno chifukwa cha chiwewe. Mu nkhani zina, ochita malonda ku Mzuzu adandaula kamba kakuchepa kwa malo otayira zinyalala. Ndimakupatsirani nkhani izi ndine Eric Nsikiti. Madzulo opambana.